Ua ab laj txhob muaj yog lawm. Ob tug ua ke qhov yog nce ob vais no ces mam li tiab ntwg zus. Ntwg zus mas cov niag ua ke qhov nws tuaj tau. Cov tom ib tod twb tsis muaj laib kaum tsib lub. Hai vợ chồng mà chung một que là lên là đi hết. Đi hết mà. Vợ chồng ăn cùng làm gì mà chồng đi cả, mọi người đi, người đi. Và dì Linh cái mà bảo là cách ly được 14 ngày nhớ vợ quá. Đi vào là không ăn không ngủ được. Vợ ở nhà thì cứ bới suốt. Vợ đi F0 là bắt đầu là chắc khóc. Thế thì nó về đằng sau đừng có bới nó. Bốn người một mẫu. Cán bộ không tập trung là bốn người. Về nào? Về làm cái nghề viền công việc à? Cái số mà nguy hiểm là người ta làm riêng ra, nhưng mà số mà không hay bị là chung thôi. Tí có chạy được về nhà em nhỉ? Có con bé thì ra rồi nhưng mà bảo là phải ở yên một tuần nữa. Chạy lên tiếp. À, cách ly một tuần nữa đấy. Thì đang ở nhà mà, cách ly ở nhà, đang ở nhà mà. Bảo hôm qua không báo, sáng nay bọn em test hết mà không thấy ra. Thì bảo là tuần mới đi test, mà nếu thế cho đi test tuần, chưa được tuần thì mới được. Thì sáng nay chú bảo là thông báo cái Zalo của phụ nữ bản tổ ba là cái số 0 là đi test gì. Còn cho thông báo trong nhóm chứ. Nhưng mà con bé nó đi 21 ngày ngoài kia rồi, chắc là Còn cho thông báo trong nhóm mà là tổ F0 là đi test hết gì. Người F0 hay sao đấy? Người F0 trong tổ ba. F0 trong tổ ba, hai vợ chồng nhà cháu. Còn một mình tôi đi thông báo cho cả làng thế này cũng đau đầu lắm. Mệt lắm rồi, tôi làm được tháng rồi. Thời đại nào? Xong rồi thì về thôi nha. 10 phút là có ngay. Có là 2 phút là có. Lawv yog lawv Yaj Leej Tsuav cas seeb na yog. Lawv pom, lawv tsis nyob lawm, lawv pom tsis khwj muaj mob txauj ces lawv pom mus nyob tau ib tuaj lawv xub. Ces lawv teb ces mus nrad ces lub ces los no tsis tau nyob sawv ntev. Tsawg ne txawm nyob ib tuas ntau thiab ob tuas peb tuas no, peb mas ib los li los mus. Nào, tiếp theo nào, đâu nhá, vợ anh đâu rồi? Đây, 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 chung đấy, hai vợ chồng chung một luôn. Ib ob ne.